Kedekma salni ya golo Facebook live bekha ni tekto bekha ni dukho bekha ni kosto birman abarno tuye জনতানি দরবার যেহেতু জনতা পাবলিক সিনিতি প্রাসানত এসে তিনি সামং তাঙै তংবাবা নরনে কক নাওইনো आं তিনি বেবাক স্যাক্রিফাইস বেবাক ইয়াকাरै তংবাবা নরনে থানিনো কাইসা সংমুং তবুই নরনে থানিনো কাইসা সাজেশন নানা বাগै tamo khaiman chahinai tini teisa Facebook live kedekma salni ya gulo norni chuba susanai ma phaipika jara okra chakra buddhijibirni thanibo sungna bagai suggestion nana bagai tini phongo toiwan dalni je jagani theke ang thangnai 2021 एडीसी चंगमारिवा बाताइखा काठालिया मिर्जा राजापुरनि आ कन्स्टिट्युएन्सिनिनो दुइवान दालनि खरकसा ताखुक मंगल देवर माहिनै बानो फोन खायो बसाव कदकमा साल रमै बिनि साक हामिया बेमार खाक्लाब सामानि तै कुनो रुजि रोजगार करै आं तिप्रामो थानि बागै kedekma salromai fight tei joba khlaimani tabok ang hospital kelaijak tuiban dalo fiaba sonography nanantani ya poder por check up tei kuchok beremni medical treatment ni bagai rangkhok subaso kisa nago sar nang ano kisa banchedi ano mothang de le thei thanai ka ahai hini bo kaptoi khlainai kapja khlainai ano saw tabuk ang bekhaw belai ke tektoman kha tektonang kha tamni bagi himalaya omhai kaisa kesia kobangma keisi nan thani phayo fiabang nije tini sak khut sak bai thangsang tini helpless dofani bagai jatini bagai sacrifice khayai tini without corruption without any lalas every step kabangma dukho birman tekto manaibu tekto rojagaibu hamya hinjagaibu kuboi bekha tei dofani bagai choba khainani bagai without compromise samung khaika thangnai 14 to 15 years fiaba tiniwo ang omohai borok je borok roksono leader hini asawi tongo songna asa jangnai borok ni wansogo sei asa janai borok rok nije sakbai thang khut helpless ang bono subai mi ani bagai tini bekha belaike dokho birman tektonango bekha phatina nayo ang nije sakbai thang tini অত্যাচার খাইজাgai tongo bising bising thangjagai tongo kebeng jagai tongo hamia sajagai tongo satok jagai tongo kubuni bosong rok baibo sakni bosong baibo kubuni bodol baibo sakni bodol ni borok rok baibo thangnayo bobagarna logere mani tipralen greater tipralen tui compromise khaiya dofano tui compromise khaiyang thani Delhi thangai alliance khaliya nei jeng tini choba koi koi khaimani kabangma borok ni mokol phone